Idziemy na baby. Wiecie, mam sąsiada, który lecy kiedy musi się zaopiekować serą od swojej szwestery. Ta dziążka mianuje się Patrycja, pachoterowski mołda na cudzemiana, a temu mojemu kamratowi dali na chrzcie Ernst. I da jakoś tydzień temu nas trefil go we szynku tam u nas na krojce. Siedział taki jakiś giankorny i nie do ostatka pochitany. Obsztalował ich laga i pytam się go, po jakiemu jest taki moc tęskliwy. Tam, nic takiego. Pytno jak mojej siostrze, co by nie musieć zajmować się jej cerą Pati. To po jakiemu Ernst, co ci się stało? Przecież zawdy miał rocznią we chałupie hostować, bo to bezmać taką pośmiewno dziążka. Daj pokój, ojgień, to było kiejsik. Teroski zrobiła się decz kołoszkliwą. Moją sołkę 10 lat. No i co? Daj pozór. Miałem przyleżytość wczoraj zajmować się tą moją siostrzenicą Pati. Jako i że byłeś po całkiem dniu bakanio, fes usiotany nie miał za tela handzi na ledy jakie gracki śnią. Ale bez tuż i że jest dobry ujek, puścił jakieś ich bojki na DVD, a są prasknął jak na prykol, co by te moje zmochane ze zwłoki mogli deczko oddychnąć. No to miał spokój i nie za tyle roboty śnią, prawda? To ci się ino ojgień tak zdo. Nie zetrwało 15 minutek, a ona wkarowała do izby. Na głowie klapio bieda, na niej hopsko peruka, na peruce hopski hut wrajżony na szago, a hutymu na fresie przyfrostrowane fusisko. Mogę się to wystawić, jak to wyglądało, na listę mogę. Ja, już sam widok był richtig komediancki i pocieszny. I jak streknął moje ściorane ciało ze klapy i spytał się o paternie, o co się panoczku wam rozłazi? I nie skorzy ojgień mnie pokorało. A co się opiesna? Odezwała się Pati ku mnie tak. Serwus, Jerzech Ewald. Pójdziemy na dziążki. No i ojgień Blankę zgłupiał, ale godum, no dobra, idziemy, rządzi kamrat Ernst dalszy. Jedz der kusiano, ci to wysztudierowa. No toż wleźlimy do drugiej izby, wyszpilu jaśnią tak na spol. Pati taki szał z takim szauspilerskim ruchem, ręki pokazuje, kajsik w luft i godo. Kuknij na kamracie, tam jest kajsik ze 20 dziołchów, dziś je tam. No widza, gryfne, markierujaj, że wszystko spokopił. I obiera 15, a ty, mój kamracie, 5. No, ale czemu jojno 5? Bo Jerzech młodszy, a ty starszejszy i większej ilości pewnikiem rady se nie będziesz wiedział, nie wydolisz. Ej ty, ale czego ja miałbych nie poradzić? No widzisz, kiedy ty nie wiesz, co hop robi ze dziołchami, to zecia baba, a nie chłopie. Poradzisz to spokopić, ja? No to ci do polowa jak 100 pierunów węst. Ja, ojgień. Ona mnie na zicher do grobu wrzynie. Możesz se wystawić, co ty się będzie działo, kiedy mnie szwestrak będzie kozała z nią łostać, jak ona będzie miała 15 lat? Ojgień spniał.